M bataata ali bulu baake. N na dimbaayaalu, ali ye i toora, moo wo moo laata n na, ali ye i toora. Aduŋ ali maŋ i toora i faŋo la kuu kaŋ fo Ala la kuwo, woto ali ye a miira ko Ala ɲanta yankankatoo miŋ ke, niŋ i ye a tara wo be nte bulu nuŋ, teŋ nuŋ ko kuwo banta. Wallahu, Ala duŋ, a'lamu bizzalimin, ate le lonta tooɲeerilaalu la. Wa indahu mafatihul ghaybi. Kulloo caaboo londoo bee be ate Ala dammaa le bulu. La ya'lamuha illa hu. Moo buka a loŋ fo ate Ala dammaa doroŋ. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. A lonta feŋ na miŋ be tintiŋo kaŋ aniŋ miŋ be baa kaŋ. Wa ma tasqutu min waraqa. Jamba kiliŋ buka joloŋ, illa ya'lamuha, fo Ala si a loŋ doroŋ. Jamboo miŋ, yiri jamboo walla jamba wo jamba, a te joloŋ na fo Ala ye a loŋ. Wala habbatin fi zulumatil ard. Kese kiliŋ te joloŋ na, kese kiliŋ te keeriŋ bankoo dibi fiŋolu kaŋ, dibi fiŋo to, wala ratbin, feŋ kitiŋ ti jee, wala yabis, feŋ jaara ti jee, illa fi kitabin mubin. Fo a be tara kitaaboo to miŋ ye a loŋ ko a be bankeeriŋ. Wa huwa alladhi, Ala lom mansoo ti miŋ, yatawaffakum billayl. A ka ali faa suutoo, wo lemu ali be ke laa kaŋ siinoo kaŋ, siinoo mu saayaa talaŋ, saayaariŋo le ti. Wa ya'lamu ma jarahtum binnahar, ali ye miŋ bee baara tilibuloo, a ye wo bee kalamuta le. Thumma, wo koolaa, yab'athukum fihi, ali la wo alihaaloo kono, a si ali wulindi. Ali ye miŋ bee ke tilibuloo, a ka a loŋ ne. Suutoo, a ye ali siinondi. Ali ye tara siinoo la, anduŋ a ye a loŋ ne ali ye miŋ ke de. A beteyaata walla a jawuyaata, ate Ala ye a muumee bee loŋ. Wo le na i ka a fo i ye ko hakkilimaa, wo le moo miŋ ye a loŋ ko niŋ a la tiloo muumee bee ke fo a pareeta, a ye tee laa, a ye a buloo, a ye i laa, a ye i miira biriŋ soomandaŋ wulita, ŋa muŋ kuu jawu le ke, ŋa muŋ kuu bete le ke. Minnu mu betemaa ti, a ye a fo alhamdulillahi, a si wolu senkaŋ. Jawumaalu, a ye tuubi Ala la, anduŋ a fo ko niŋ n wulita n te wo siifaalu ke la. Ala duŋ a ka i muumee bee loŋ ne, thumma yab'athukum fihi, wo koolaa a si naa ali wulindi wo kono, liyuqda ajalun musamma, puru a si kiiti waatoo la miŋ ye a loŋ ko a be londiŋ, thumma ilayhi marji'ukum. Ali be tu la ɲiŋ baluwo kono ɲiŋ ɲaama le, anduŋ wo koolaa ali be muruŋ na ka taa ate Ala le kaŋ, thumma yunabbi'ukum, ali la muruŋo koolaa a si naa ali kibaari, bima kuntum ta'malun, feŋ na ali tara nuŋ ali ka miŋ baara. Wa huwa, ate Ala de, alqahiru, ate lom karihannaa mansoo ti, fawqa ibadihi, a la joŋolu ye santo la. Wa yursilu alaykum hafaza, tankarilaalu a ka wolu kii ali kaŋ ne, ali ka tu wolu ɲaama, hatta idha jaa ahadahumul mawtu, hani fo niŋ tumoo miŋ na saayaa waatoo siita ali kono kiliŋ na, tawaffathu rusuluna, n na kiilaariyaamoolu si naa ye a wo maarii faa, wo lom malaayikoolu si naa ye a niyo bondi, wa hum la yufarritun, wo minnu ka naa nii taa la, i buka farati de. Waatoo niŋ a siita, i ye miŋ fo i ye niŋ a naata i ka a taa le. Hani i ye a tara i be dindiŋ suusundoo le, i si i niyo taa. Anduŋ hani wo dindiŋo miŋ i be a suusundoo, niŋ i ka wo le niyo taa, i be wo niyo taa la. Thumma ruddu, wo koolaa i ye i murundi, ila Allahi, ka taa Ala kaŋ, mawlahumul haqq. I maariyo miŋ ye a loŋ ko tooɲaa mansoo le mu wo ti, ala lahul hukmu. Fo kiitiyo maŋ ke Ala le taa ti baa? Wa huwa asra'ul hasibin. Aduŋ ate le mu kontiboolaalu muumee bee tariyaariŋo ti. Tarfat ayna, a si kontiboo i la ko. Moo doo kontiboo buka a suulandi moo koteŋ kontiboo la. A si bee kontiboo siiɲaa kiliŋ, kiliŋ wo kiliŋ i niŋ Ala be kontiboo la. I be kalamutaroo ke kaŋ, kaani ite le be a ke kaŋ. Qul, a fo i ye ko, man yunajjikum, jamaa le be ali kiisandi la, min zulumatil barri, tintiŋo diboo kono, wal bahri, aniŋ baa diboo kono. Niŋ ali be taama siloolu kaŋ, tintiŋo diboo kono aniŋ baa diboo kono, jamaa le be ali kiisandi la jee? Tad'unahu tadarru'an wa khufya. Niŋ ali be wo taama siloolu kaŋ, tintiŋ kono walla baalu kono, ali be Ala kili la, ali be ali daa lawoosi la a ye, aduŋ ali be silariŋ a la. Ali ka ɲiŋ ne fo wo dinkiraa to, niŋ baa tiɲaata ali bulu, moo bee be looriŋ, doolu ka i laa le, doolu be fenkoo ke la, i bee ka a fo ko, la in anjana min hadhihi. Wallahi, niŋ Ala ye ntolu kiisandi, wallahi, niŋ Ala ye n kiisandi, a ye n bondi ɲiŋ baa kono, kayiroo kono, a ye n jindi kuu kuluntilaa kono, kayiroo kono, maakambaa ɲiŋ bee baŋ, Ala ye n deema, a ye n futandi bankoo kaŋ, kayiroo kono, lanakunanna minash shakirin. N kalita ko n be tara la Ala jayilaalu le kono. I ye Ala fo i ɲaama, niŋ i jiita daamiŋ to doroŋ, moo wo moo ye a la fenkoo saba. I I ye a loŋ niŋ kaari la kuwo teŋ, ɲiŋ kuwo be ke la teŋ. A tara duŋ biriŋ kuwo duuta baa, tiɲaata, moo bee ka a fo Ala kiliŋ doroŋ, Ala doroŋ, Ala doroŋ. A be ko kiilaa ɲiimaa la waatoo la, sallallahu alayhi wa alihi, moolu borita le, i maŋ lafi ka duŋ ate kiilaa ɲiimaa la siloo kaŋ, Maka yele luŋo. I taata bula kuluŋ kono, i ko i ka taa le. Sila i be taa la, baa tiɲaata i bulu. Biriŋ baa tiɲaata, itolu be Laata niŋ Uzza be fo la kuluŋ, miŋ faŋ mu kuluntiyo ti, a ko i ye, hey, moo te ali kiisandi la noo ɲiŋ baa kono fo Muhammadu maarii. Minnu bi, a? Be loo la jaŋ ne. Ok. Minnu be baa kono, i ko kuluŋ kono, i ko woto yaara faŋ duŋ, maadaama Muhammadu maarii le be n kiisandi la baa kono, muŋ ne na n te muru na kaŋ tintiŋ kaŋ a ye n kiisandi? Yoo, woto silaŋ ŋa loo jaŋ.